Chcecie bajki? Oto bajka. Była sobie pchła szachrajka. Niesłychana rzecz po prostu, by ktoś tak marnego wzrostu i nędznego pchlego rodu mógł wyczyniać bez powodu takie psoty i gałgaństwa, jak pchła owa, proszę państwa. Miała domek na przedmieściu, po ojczymie czy po teściu, dom złożony z trzech pięterek i pokojów cały szereg. Więc salonik, więc sypialnie, jadalnie naturalnie, gabinecik i korytarz. O cokolwiek się zapytasz, wszystko miała, aż jej gości zalewała żółć z zazdrości. Miała bryczkę, dwa kucyki, dojną krowę z Ameryki, psa kudłacza, owce, kurę oraz koty szarobure. Dwa uczone karaluchy w kuchni pasły sobie brzuchy. Konik polny pchle szachrajce, co dzień grał na bałałajce. Jednym słowem miała życie ułożone znakomicie. Pchła szachrajka rzekła: lubię czasem w pchełki zagrać w klubie. Więc ubrana jak z jełki, pojechała zagrać w pchełki. Jedzie sobie pchła szachrajka, kolorowa jak mozaika, jedzie pełna animuszu, w żakieciku z lila pluszu, z żółtym piórkiem w kapeluszu, w modrych butach atłasowych, w rękawiczkach purpurowych. W klubie bywa tyle osób, że przecisnąć się nie sposób. Pchła krzyknęła: dajcie drogę, jestem mała, przejść nie mogę. Tłum rozstąpił się, a ona przeszła środkiem niewzruszona. Już do stołu mknie czym prędzej i wyjmuje stos pieniędzy. Postawiłabym 3 grosze na zielone, bardzo proszę. Pchełki skaczą jak szalone, tu niebieskie, tam czerwone, tu wygrana, tam przegrana, na zielone proszę pana. Pchła szachrajka była mała, między pchełki się wmieszała i po stole sama skacze. Co to znaczy, myślą gracze, w którąkolwiek spojrzysz w stronę, wygrywają wciąż zielone. Nim się gracze połapali, pchła szachrajka wyszła z sali. Pomyślała: po tej próbie nie pokażę się już w klubie. Taki dała więc telegram: więcej z wami w pchełki nie gram. Pchle zachciało się brewerii, poszła więc do menażerii. Właśnie słoń po drodze dreptał, pchły o mało nie rozdeptał. Patrzy, cóż to za zdziebełko. Co tu robisz, pani pchełko? Pchła stuknęła parasolką. Jestem pchłą, lecz przy tym polką. Żądam większej galanterii, panie słoniu z menażerii. Słoń pokręcił grzecznie trąbą i powiada: jestem Jumbo, przyjechałem tu z Kolombo. Rzecze na to pchła do słonia: a ja jestem rodem z Błonia, tam plantację mam wzorową, sadzę na niej kość słoniową, obok domu dla kaprysu trzymam stale 100 tygrysów, 100 kangurów, 100 lampartów, ze mną, panie, nie ma żartów. Słoń pokręcił trąbą grzecznie: rzeczywiście niebezpiecznie. Potem upadł na kolana i powiedział: ukochana, takiej właśnie pragnie żony Jumbo, sługa uniżony. Pchła usiadła mu na karku, przejechała się po parku, wreszcie rzekła: drogi Jumbo, imponujesz mi swą trąbą, ale tylko trąbą, za czym możesz zostać mym trębaczem.
Chłasza Żajka po obiedzie do cukierni bryczką jedzie. Już z daleka widać z bryczki purpurowe rękawiczki. Pchły ciastkami zwykle gardzą, nasza zaś lubiła bardzo tartoletki, papatacze, ptysie, bezy i sękacze, rurki z kremem, torf z wiśniami i babeczki z marynami. Wchodzi śmiało do cukierni, w pas kłaniają się od dźwierni, już kelnerzy przyskakują, grzecznie w rączkę ją całują. Dzisiaj rurki z kremem zjem, bo ogromnie lubię krem. Proszę podać ze 30, stolik więcej nie pomieści. Przy stoliku pchła zasiadła, jedną rurkę z kremem zjadła, zostawiła pełną tacę. Za tę jedną rurkę płacę. Wstała, wyszła od niechcenia, powiedziała: do widzenia. I mignęły tylko z bryczki purpurowe rękawiczki. Bardzo dziwią się kelnerzy. Jak rozumieć to należy, o 30 rurek prosić, a po jednej mieć już dosyć. Nagle patrzą. Co to? Czemu w rurkach wcale nie ma kremu? Wszystkie puste, co za kwestia, zjadła cały krem ta bestia. Tak się przejął tym cukiernik, że przypalił cały piernik i zawołał: proszę mi tu kupić jutro flaszkę flitu. Gdy znów przyjdzie pchła przeklęta, rurki z kremem popamięta. Przez ulicę jedzie bryczka, pchła w niej siedzi jak księżniczka, na ramionach pelerynka, spod kapturka słodka minka, parasolka mała w dłoni przed słonecznym skwarem chroni. Pchła do sklepu wchodzi godnie. Chciałabym się ubrać modnie. Czy dostanę na sukienki jakiś jedwab bardzo cienki? Skoczył kupiec i na ladzie najpiękniejsze wzory kładzie. Wybór nader mam bogaty, oto modny jedwab w kwiaty, żółte, białe, morelowe, modre, lila, purpurowe, niebieskawe i zielone, srebrne, złote i czerwone. Pchła Szachrajka przez dzień cały oglądała materiały, oglądała, wybierała. Wybór duży, a pchła mała rzekła wreszcie: wielka szkoda, nie dogadza mi ta moda. Może z czasem do jesieni, wśród deseni coś się zmieni. A ulicą jedzie bryczka, pchła w niej siedzi jak księżniczka. Staje wreszcie koło domu i nie mówiąc nic nikomu, w ulubionym swym ogródku sadzi kwiaty po cichutku. Żółte, białe, morelowe, modre, lila, purpurowe, niebieskawe i zielone, srebrne, złote i czerwone. Pomalutku sadzi kwiatki, cyklameny, róże, bratki, malwy, niezapominajki. Ślicznie jest u pchły Szachrajki. Pchle zachciało się podróży, bo domowe życie nuży. Wymuskana, piękna gorza stoi pchła na brzegu morza. Aż tu okręt się nadarzy, pchła więc prosi marynarzy: może z sobą mnie weźmiecie? Podróżować chcę po świecie. Przybił okręt do przystani. Z wielką chęcią, proszę pani. Siedzi pchła już na pokładzie, to pasjanse sobie kładzie, to na słońcu się opala, to przygląda się jak fala, obok fali się przewala. Upłynęły 2 tygodnie, tak przyjemnie i pogodnie,
15 dnia wśród fal ląd ukazał się w oddali. Kła powiada: kapitanie, niechaj okręt tutaj stanie. Zatęskniłam już za lądem, więc na lądzie tym wysiądę. Łódź kapitan spuścić każe, pchłem żegnają marynarze. Łódź do brzegu zwinnie dąży, biała mewa nad nią krąży, przed oczami pchły szachrajki staje nagle zamek z bajki. Dookoła groźne wieże, każda wieża zamku strzeże, w wieżach straż i rycerze. Zobaczyli pchłę z daleka, kto to taki? Straż nie zwleka, szybko siada na rumaki, żeby sprawdzić, kto to taki. Już do zamku pchłę prowadzą, niech tłumaczy się przed władzą. Wchodzi pchła do wielkiej sali, gdzie rycerze się zebrali. Serce mało jej nie pęknie, patrzy wokół. Jak tu pięknie! Schody z saskiej porcelany, barwne ściany i dywany, pod sufitem słońce płonie, a w koronie na swym tronie, w długim płaszczu z gronostajów, siedzi młody król Bajbaju, dumny władca tego kraju. Pchła więc dworski ukłon składa i do króla tak powiada. Jam księżniczka białoliczka w purpurowych rękawiczkach. Jestem córką króla z bajki, władcy wyspy Patatajki. Pałac mam z czystego złota, w porcie stoi moja flota, 100 okrętów na kotwicy strzeże portu i stolicy. Z puchowego wstałam łoża i tak płynąc poprzez morza szukam męża w obcym kraju. Rzecze na to król Bajbaju. Co dziś mamy? Kwiecień? W maju pojmę damę tę za żonę. Król powiedział: załatwiony. I do pchły podchodzi dwornie, przed nią skłania się pokornie. Już rycerze dla parady wyciągnęli swoje szpady. Już podbiegły dworskie służki ucałować jej paluszki. I w niespełna pół godziny obwieszczono zaręczyny. Naraz wbiega kanclerz państwa. Proszę państwa, proszę państwa, najjaśniejszy panie, pono, pchła ma zostać twoją żoną. Wszak tu wcale nie księżniczka, lecz od głowy do trzeliczka pchła zwyczajna, mości królu. Zarwiło się jak w ulu, biegną panie i dworzanie, poruszeni niesłychanie. Straż zamkowa i rycerze, kasztelanki, masztalerze, ministrowie patrzą z trwogą i zrozumieć nic nie mogą. Król wziął szkło powiększające. Pchła to jasne jest jak słońce. Proszę podać mi na hajkę, bym ukarał pchłę szachrajkę. Pchła rzecz jasna nie czekała, paraz holkę swą złapała, zbiegła na dół jednym sucem i uciekła szybkim kusem. Król był bardzo rozgniewany, zbiegł po schodach z porcelany. Łapcie! Wołał. Łapcie gapie! Ale takiej nikt nie złapie. Po miesiącu pchła z wyprawy powróciła do Warszawy. Długi czas się udawało pchle z jej psot wychodzić cało, aż tu przyszła klapa wreszcie. Przyłapano pchłę na mieście i zamknięto ją w areszcie. Popłynęły do więzienia doniesienia, zażalenia, pozwy, skargi, dokumenty. Sędzia bardzo był przejęty, w
Wkrótce jednak stracił zapał i za głowę aż się złapał. Samych pozwów tutaj mamy 3 lub 4 kilogramy. Ładną wziąłem sobie pracę, na nim całe zdrowie stracę. Osiwieje, wyłysieje, a niech się lepiej co chce dzieje. Poszedł sędzia do aresztu i dozorcy pyta, gdzież tu pchła szachrajka? Otóż ona. Pchła wychodzi wystraszona i uśmiecha się nieśmiało i wyciąga rączkę małą. Sędzia chrząknął i powiada. Żal mi pani, trudna rada. Jeśli pani da mi słowo, że uczciwie i wzorowo odtąd żyć jest pani zdolna, w ten czas będzie pani wolna. Pchła odrzekła zawstydzona. O, pan sędzia się przekona. Poprzysięgłam właśnie sobie, że nic złego już nie zrobię i że odtąd będę życie pędzić bardzo przyzwoicie. Sędzia wzruszył się serdecznie, pchłę pod ramię ujął grzecznie i wypuścił ją z więzienia bez dalszego tłumaczenia. Pchła do domu poszła pieszo, wszyscy bardzo się w nią cieszą. Kura, owca i kucyki, dojna krowa z Ameryki, wszystkie koty, lekko duchy i uczone karaluchy. Wypełniając przyrzeczenie, pchła zmieniła się szalenie. Była odtąd tak uczciwa, jak to tylko w bajkach bywa. A że ją każdy chwalił wszędzie, z takiej pchły pociecha będzie. Ślub jej odbył się w adwencie i zapewnić mogę święcie, że na jej weselu byłem i szklankami wino piłem. Miała dzieci 5000 albo może jeszcze więcej. Mało dziś jest takich domków, gdzie nie byłoby potomków owej słynnej pchły szachrajki. Ale to już koniec bajki.